Gris come si è messo? Una furia Te Gris Noi come vuole Non sei che vuole Te fa la pico da lì Te Dai che lo fai A picco a picco Sì cazzo sì Una furia Applauso applauso A mia mano se Mi hai Ah sì Eh va che Non lo va che Alla cosa faccia? Irm Nous Tu te lo manches Grazie.